et je situerai l'homme où naît mon harmonie. Ma langue est d'Amérique. Je suis né de ce paysage. J'ai pris souffle dans le limon du fleuve. Je suis la terre et je suis la parole. Le soleil se lève à la plante de mes pieds. Le soleil s'endort sous ma tête. Mes bras sont deux océans le long de mon corps. Le monde entier vient frapper à mes flancs. J'entends le monde battre dans mon sang. Je creuse des images dans la terre. Je cherche une ressemblance première. Mon enfance est celle d'un arbre. Neiges et pluies pénètrent mes épaules. Humus et germes montent dans mes veines. Je suis mémoire, je suis avenir. J'ai arraché au ciel la clarté de mes yeux. J'ai ouvert mes paumes aux quatre vents. J'ai pris règne sur les saisons. Mes sens sont des lampes perçant la nuit. Je surprendrai debout le jour naissant. Une hirondelle s'agrippe à ma tempe gauche. Je pressai dans ma main le clair présage. Oh, que je m'embarque sur la mer verte et bleue. Oh, que je saisisse les reflets qui m'aveuglent. Le temps dispersé en mille figures, le mot prisonnier de la chair, l'accord caché au fond du sang, l'infini de l'univers et du cœur, la solitude sans fin de chaque être. Trouverai-je le secret de ma vie? Trouverai-je un jour l'événement qui commence? Être homme est déjà une tragédie. Et j'ai pleuré en découvrant le monde. J'ai allumé un feu sur la haute clairière. Je suis descendu dans l'aine des sources. Le parfum du sol me frappe au visage. La femme aux hanches brillantes d'aurore, l'homme à genoux inventant Dieu. Je suivrai la marche du fleuve. Je connais ensemble hier et demain. Et c'est aujourd'hui qu'il me faut construire. Je découvre ma première blessure. Je plante dans le sol ma première espérance. Espace et temps, oh très charnelle phrase. Toutes les routes dans une même figure, l'instant et toute l'année en un pas. Je regarde au plus profond de la terre. C'est de l'homme désormais qu'il s'agit. C'est dans ce pays que j'habiterai. Thank you.
Tirez cette tige à 5 branches, jetée en travers de mon corps. Est-ce une main profonde et fluide? Est-ce l'ombre tremblante d'un oiseau? Quels sont ces 5 grands lacs, flottant comme de grandes fleurs sur ma poitrine? Fleuve dont les flots m'entraînent, m'enchaînent. J'apprendrai la phrase âpre et belle de tes rives. Ta bouche est le début de la mer. J'entrevois une très longue patience. Le cœur plein d'énigmes. Je rêve d'un ciel pur. Ma langue est une feuille en pleine terre. Je dis tout ce qui est clos sur la terre. J'inventorie et j'évalue. Je nomme et j'offre. J'investis la journée de l'homme. J'ouvre des routes, je jette des ponts. Je taille chaque chose selon sa fonction. Je prends les images de chaque événement. Je m'assure d'un souvenir charnel. Ô épée qui retentit dans mon sang, donnerai-je visage à tout ce qui existe? Sauverai-je chaque instant de la chair? Solitaire et habité d'amour, j'unis la bouche au flanc qui frissonne, j'unis l'arbre à la terre étonnée, je mène à leurs noces tous les désirs, mon pas enflamme chaque saison, mon souffle éclaire chaque demeure, et la mer ondule au large de ma main. La mer remplit toute ma main. Je ne laisse rien dans la nuit. Chaque peine, chaque plaisir recommence ma vie. Je dresse sur la terre une image de l'homme. Ma bouche est une double cicatrice. Un double horizon découpe mes yeux. Vulnérable, on m'a jeté parmi les hasards. Mortel, on m'a marqué l'éternité. Je ferai une échelle de mon corps. Et j'étendrai mes bras en largeur de la terre. Mon enfance est un sapin plein de neige. Mon enfance est un prisme dans l'espace. Le temps me donnera un visage durable. Aujourd'hui est un sentier à ras de sillon. Je frappe du poing la vivace énigme. La vieille nostalgie soulève mon talon. Je remonte le cours du temps. Je parle d'un commencement du monde. L'ombre et la lumière s'en mêlent sur mon front. Je trace les grandes lignes du cœur. Je refais le premier jour de la vie, multiple et nouveau dans l'instant. Je cours au cri de ma naissance. J'ai dans mon cœur une grande souffrance. Oh, flamme d'un mot dans ma bouche, éclair au large de mon sang. Je m'enveloppe dans la chaleur de la terre. Je creuse le frisson de chaque chose. Je veux savoir, je veux me rappeler. Je donne parole à tout ce qui vit. Je donne confiance, je donne élan. Je caresse et j'éveille. Je descends sur la langue chaude et verte du fleuve. Ma face reflète le paysage entier. J'imagine tout ce qui peut être sauvé. Je vis dans le présent, mes souvenirs m'entraînent. Je suis un mot qui fait son chemin dans la terre. Chaque aube me réveille au bord de mon enfance. Un air de printemps me met sur la route et la montagne monte au rythme de mon pied. Ma main est une aile guidant le feu. Ma main emporte le vif témoignage. Je trace un signe dans les yeux de la terre et c'est le ciel qui vient se blottir dans ma main. J'avance en suivant un reflet sur le fleuve. Je suis dans ma chair le frisson d'un arbre. Mon rêve prend racine dans le temps. Je me reconnaîtrai dans une image de la terre. Je creuse mon berceau et j'élève mon toit. Je dis la force d'une forêt reverdie. Je dis l'extrême faiblesse d'un grain qui germe. Je n'ai plus peur. J'énumère mes songes. J'apprends à parler. Je vous reconnais. L'automne de mon pays est le plus beau de la terre. Octobre est un érable plein de songes et de passion. Ma maison fait face à tous les pays. Et toutes mes tables seront complètes. Je vous nomme et je vous invite. J'ai pris destin dans la marche du fleuve. Ma main s'ouvre comme un miroir. Je me figure le corps de femme d'une moisson et je confonds les fleurs avec l'aune enneigée. Ici,
Le printemps est un bref éclat de rire. Et l'automne, un grand fruit qui joint les rives. L'hiver est une bête qui souffre et s'ennuie. Et l'été est un bonheur excessif. Arbre douloureux et plein d'impatience. Nous faisons du givre et du feu d'un même souffle. Et c'est une même foudre qui nous abat. Le soleil nous cache notre plus grand secret. Et la nuit brûle toutes les étoiles de l'année. Janvier remplit nos premiers pas de neige. Et d'un seul flot, avril efface notre enfance. Le jour, la vase nous recouvre la figure et l'aile du soir souffle en nous toute la lumière. Le désespoir s'éteint lentement dans nos mains. Et lentement pourrit la noce dans nos bouches. Mais qui a connu les combats de mon pays? A-t-on vu cet espace immense entre chaque maison? A-t-on vu dans nos yeux ce grand exil? Montrez-moi, mes compagnons d'espérance, ô mes amis de neige et de grand vent, et ce ciel froid qui nous brûle le front, et cette forêt vaste où s'égarent nos cris, et ce pas aveugle des bêtes dans l'orage, et ce signe incompréhensible des oiseaux. Comment l'homme pourrait-il vivre ici? Par quel mot prendrait-il possession de ce sol? La distance est trop grande entre chaque homme. Nous n'avons pas le temps de regarder la terre. Le froid nous oblige à courir. Mais a-t-on vu de près l'homme de mon pays? A-t-on vu ces milliers de lacs et de montagnes qui s'avancent à pas de bête dans ses paumes? A-t-on vu aussi dans ses yeux ce grand désert? Ici, chacun marche sur des échasses. Nous existons dans un geste instinctif. Naîtrons-nous dans une parole? Quelles marées nous amèneront aux rives du monde? Ce paysage est sans mesure, cette figure est sans mémoire. J'écris sur la terre le nom de chaque jour, j'écris chaque mot sur mon corps. Phrase qui rampe, meurt au pied des côtes. J'ai refait 7 fois le geste qui sauve, et chaque fois l'éclair disparu. Tu nais seul et solitaire, ô pays. Thank you.
D'abord, je te baptiserai dans l'eau du fleuve. Et je te donne un nom d'arbre très clair. Je te donne mes yeux, mes mains. Je te donne mon souffle et ma parole. Tu rêveras dans mes paumes ouvertes. Tu chanteras dans mon corps fatigué. Et l'aube, et midi, et la nuit très tendre seront un champ où vivre et aimer et grandir. J'assigne le temps d'aujourd'hui. Je m'assure d'un espace précis. Le ciel tremble des reflets de la terre. Je m'élancerai du plus haut de l'horizon et nu, je connaîtrai dans ma chair. Je me cherche à tâtons dans la terre. Je perce des galeries, je creuse des puits, j'écoute les oiseaux, je regarde les bêtes. J'imagine un modèle avec mes propres mains. Le doute et l'espérance éclaboussent mes yeux. La pluie et le soleil annulent ma mémoire. Je ne suis qu'un bloc de terre plein de racines. Visage, lointain avènement, parole au plus ténébreux du temps. Je descends dans les songes de la terre. J'interroge toutes les figures du sang. Je compare toutes les images du feu. Je suis le champ du pin, les verdures de givre. Je suis un paysage d'ailes et de vagues. Je me rêve dans un arbre, dans une pulpe. Je touche de la main pour connaître mon cœur et ma voix est un jour et une nuit très proche. Je suis un temps jumeau et solitaire. Je suis un lieu de pollen et de cendres. J'ai toute la confusion d'un fleuve qui s'éveille. Qui me montrera les 7 jours du monde? Quel arbre, quelle bête m'indiquera le chemin? Je pose dans l'instant les poutres de l'année. J'enferme dans un épi toute la prairie. Je fais de chaque blessure un berceau. Je vais de souvenir en avenir. Je vais du cri du sang aux yeux de la beauté. J'essaie de voir et de parler avec mon corps. Je ne puis qu'étreindre mon cœur en pleine nuit. Oh, que sourde le premier visage de l'homme et que j'entende son premier récit. Je mêle ma langue aux racines enneigées. Je mêle mon souffle à la chaleur du printemps. Je m'imprègne de chaque odeur. J'invente des nombres, j'invente des images. Je me construis des lettres avec du limon. Tremblant, je plante dans la plaine un mot nouveau et cela monte peu à peu à l'horizon, comme un homme plein de songes et plein de rosées. L'homme naît d'un frisson du ciel et de la terre. Je m'accomplirai dans les pas du temps. Je vois, dans une phrase, l'espace de l'homme. L'homme de mon pays sort à peine de terre, et sa première lettre est un feuillage obscur, et son visage un songe ardent et maladroit. Cet homme fait ses premiers pas sur terre. Il s'initie au geste originel et ses poignets saignent sur la pierre sauvage et les mots écorchent sa bouche et l'outil se brise dans ses mains malhabiles et c'est toute sa jeunesse qui éclate en sanglots. Ici, tout commence au ras de la terre. Tout commence ici, à corps perdu. Ma langue est celle d'un homme qui naît. J'accepte la très brûlante contradiction. Verte, la nuit s'allonge en travers de mes yeux et le matin très bleu se dresse dans ma main. Je suis le temps, je suis l'espace, je suis le signe et je suis la demeure. Je contemple la rive opposée de mon âge. Et tous mes souvenirs sont des présences. Je parle de tout ce qui est terrestre. Je fais alliance avec tout ce qui vit. Le monde naît en moi. Je suis la première enfance du monde. Je crée mot à mot le bonheur de l'homme. Et pas à pas, j'efface la souffrance. Je suis une source en marche vers la mer. Et la mer remonte en moi comme un fleuve. Une tige étend son ombre sur ma poitrine. 5 grands lacs ouvrent leurs doigts en fleurs. Mon pays chante dans toutes les langues. Je vois le monde entier dans un visage. Je pèse dans un mot le poids du monde. Je balise le premier jour de l'homme. L'homme de mon pays pousse et grandit, telle une jeune plante dans la terre. Tous les chemins se croisent sur son front. Toutes les saisons s'accrochent à ses épaules.
Flammes et flots se heurtent sur sa tempe. Et cela oscille dans le vent violent. Et cela pleure et rit dans l'éphémère. Et cela parle d'un jour infini. Je définirai l'homme en un pas quotidien. Dans mon pays, il y a un grand fleuve qui oriente la journée des montagnes. Je dis les eaux et tout ce qui commence dans ma chair, dans mon cœur. Je dis ce mot qui s'éveille en mes paumes. Je lancerai un chant dans l'univers. J'entre dans le temps, je borne l'espace, je dispose couleurs et formes, j'unis et j'agrandis, j'abrège et je dénude. Je me construis un abri, ici-bas. Nommerai-je infini chaque visage? Trouverai-je une seule parole? J'ai pris mon élan sur la haute vague. J'apprends sur terre le songe de dire. Je marche dans les pas du temps. Je m'informe de chaque route et j'accompagne par-delà la nuit. J'ouvre à l'homme un champ d'air. A refait en moi le grand rêve de Dieu. Je souffle sur le limon de mon flanc. J'attache l'enfant à ma hanche. Je tends les bras à ma famille. En secret, j'écoute bouger le nom nouveau. Toute une forêt descend sur les rives. Toute une récolte porte l'horizon. Une cité naît au creux de ma main. J'affirme dans le sang et la chair de l'homme. J'écris sur la face du temps. Rien ne reste pur que dans la souffrance. Qui détachera de moi la charnelle phrase? J'ai la bouche pleine de terre, j'ai les yeux pleins de sang. J'ai bâti ma maison sur cette terre, j'ai mesuré le poids de mon désir. Le mouvement commence au milieu de mon cœur, et j'ai dessein d'organiser, ordonner, afin de ne pas mourir. Saurais-je la grandeur exacte de l'homme? Un détail me promet la possession du monde. Un sentier m'amène à la rencontre des hommes. Ivre d'éternité et tremblant de mourir, j'imprime mes yeux sur le flanc de l'arbre. J'épelle ma chair sur le flot patient.
Je mêle mes souvenirs à ceux des saisons et mon sang aux couleurs des fleurs. Je cherche un moyen de durer. Je tends la main, j'ouvre mon cœur. J'appelle la grande aurore d'une parole. On m'a lié à la terre. J'accorde les premiers contrastes et s'éveille la nuance élémentaire. Je dis ce qui commence et meurt dans mon pays. J'ai entendu le chant profond du fleuve. J'ai senti sur moi les lames du froid. Et j'ai vu la grande solitude des arbres. Je me suis forgé des outils avec des branches. Je me suis forgé un alphabet avec de la vase. J'ai dormi flanc à flanc avec les bêtes. J'ai bondi en même temps que le soleil. Oh, que la lumière jaillisse de ma bouche. J'ai plein mon souffle d'étincelles. Mes mains sont pleines de blessures. Je dis ce qui souffre et mûrit dans l'homme. Je dis ce qui chante et crie dans la terre. Je cerne une proche merveille. Ma face est reflet d'ombre et de lumière. Ma face et mémoire de chaque jour. Je m'élève et je tombe au même instant, et c'est la même douleur qui m'oblige d'avancer. Je soutiens pas à pas mon espérance. Le monde ne peut plus m'abandonner. Je chante le plein air de l'homme. J'augure la nouvelle harmonie. Mais qu'ai-je retenu du souffle de la terre? Qu'ai-je reconnu des grands signes de la mer? Sur le sein de la femme affleure une caresse, et dans la voix de l'homme, une vaste musique. La mer lance ses bateaux dans le ciel, le feu ouvre un sentier dans la forêt, et dans le cœur enfantin de la terre commence le vivace souvenir. Le jour commence à hauteur de mes yeux. Je cherche une mesure d'homme. Aujourd'hui est un pont qui me lie aux deux rives. C'est la terre que je veux sentir dans mes mains. Je réchaufferai cette terre de mon souffle. J'en ferai des oiseaux planant dans le grand vent. J'en ferai du pain pour nourrir les hommes et des fleurs pour guider les ténèbres. J'en ferai des maisons pour abriter les hommes et des lettres pour dire leur amour. J'en ferai un chant à visage d'homme. Je vois l'homme jetant sur la nuit sa rouge aurore. La forme se leva de ses mains souples et le soleil se mit en marche dans mon cœur. Je dis l'homme arrivant sur terre, accueillant dans ses mains le terrestre plaisir. Je dis l'homme ployant sous le fardeau et construisant son nom jour après jour. Je dis l'homme découvrant la première peine et traçant sur le sol la première aventure. Toute la saveur du monde éclaire sa bouche. Toute l'angoisse du monde assombrit ses yeux. Deux mots soudains ont chanté sur ses lèvres. Et c'est le chant du sol qu'on crut entendre. C'est son propre cœur que l'homme crut voir. Je jetterai dans l'homme un printemps immortel. Je plante des phares dans chaque enfance. J'éveille un amour dans chaque demeure. J'apprivoise et je noue, j'épelle et je couronne. J'annonce à pleine voix la terre habitable. Je suis destination, je suis lieu d'origine, je suis le cantique et je suis l'outil. Tout ce que j'aime est la face de mes enfants. J'ouvre le premier paysage. Mais qui peut regarder un arbre sans rougir? A-t-on vu de près un homme mourir? Je poserai mon front sur les genoux de l'aube. J'apporterai le tribut de fruits et de laine. Un récit s'éveille en largeur du temps. Je commence à pied mon premier voyage. Les bêtes parlent de noces prochaines et c'est l'été debout dans l'heure de pluie. Mes mots poussent comme des plantes. Rêveuse, ma phrase s'incline en mesurant le monde. Oh, très belle, irremplaçable réalité. Je ne veux pas pleurer les morts. Je voudrais sauver les vivants. J'entraîne au jour tout ce qui est nocturne. J'ajuste l'arc-en-ciel sur la cuisse des mers. Ma main rêve d'un continent à l'autre. Ma main est une baie au large du grand fleuve. Tous les méridiens passent sur ma tempe. Toutes les sources frappent à mes flancs. Je porterai sur mon épaule à vif l'aube comme un faisceau de fleurs. J'affirme un grand besoin d'être et d'aimer. Le bras en visière sur l'horizon, je guette un très lointain secret.
une longue vallée à fleurs en ma mémoire. Le soleil monte pas à pas vers mon enfance. Je reconnais, un à un, tous mes songes. Les Appalaches ferment leurs yeux sous la neige et les chemins se mettent à rire dans les trèfles rouges. Là-haut, dans les rochers d'une frontière, veille une maison de terre et de bois. J'accours, frissonnant, au chant d'une source. Tout ce que j'ai appris me vient d'ici. Je retrouve ici mes premières images. Et brille dans mes doigts la première ville. Québec, rose et gris au milieu du fleuve, chaque route jette en toi un reflet du monde et chaque paquebot un écho de la mer. Tu tiens toute la mer dans ton bras recourbé. Une figure naît sur ton double profil, une parole creuse son nid dans tes paumes. Je me rappelle un soir avoir vu la lumière. Ton cœur battait sur chaque front. C'est le fleuve qui revient d'océan chaque soir, et c'est l'océan qui tremble dans chaque regard. C'est ici le plus beau paysage du monde. Mais que devient tout cela que je nomme? Que sont devenus ceux que j'ai laissés là-bas, tremblant, sur le bord du matin? Je vous montrerai la mer verte et bleue. Je reviens à la mer comme un arbre qui souffre. J'ouvrirai les paupières du temps. J'y jetterai debout chaque enfance. Car l'homme ne peut que grandir. Et que s'agrippe l'aube à mon dos couturé, soleil de chair, ô lumière la plus belle. Tout me lie et tout me brûle en secret. La parole de l'homme est ma seule présence. Je réduis la distance entre chaque être. Je célèbre chaque chose qui vit. Le blé grandit à hauteur d'homme. Je planterai des arbres pour nos haltes. Mais ne dites pas que vous m'avez vu pleurer. J'ai remis en terre l'épi de ma mémoire. La douceur me revient plus forte qu'une épée. Je prends pied sur une terre que j'aime. L'Amérique est ma langue, ma patrie. Les visages d'ici sont le mien. Tout est plus loin, chaque matin plus haut. Le flot du fleuve dessine une mer. J'avance face à l'horizon. Je reconnais ma maison à l'odeur des fleurs. Il fait soudain clair et beau sur la terre. Ne fera-t-il jamais jour dans le cœur des hommes?
Vous venez d'entendre Ode au Saint-Laurent, poème de Gatien Lapointe, musique d'André Prévost.